Hello everyone. Non ke hedi ni tum hormu unboxing bom lo ko pe hormus unboxing bom lo polo tangte la ke online pen apo bang ja ke order pi ni su pi pham kona pen lo ke order polo te Amazon pen se order la so je a hedi pilo ja ka tum ni phan arju kona pen se order lo pu ne Facebook page long la so video upload ma di ne la se ja tum phan ke la so je a link ta pilo ni Amazon pen se ke order ne mani ni hemsor se order la he la sa ji ami o pilona ni ke dam pono hedi la gari long thapon thola pu dupon chek ra gari long thapon tholo te mi pik la athema osomar ke phong le ji a ke dolo pulote ji a long dolong le pate mek jang te thiden mati di la so phan lo la kona ni ke dam lo te ke pon ke joy phan he ni bang first bang ke order nang ni mo la ke ek dui ma phanan ve je apian ke asu che thap dodere papi bihek pa ta me apu aning ke doga joy ni la hedi mat order pi dedlo enege mi o la so aje a he la ari pa vur lok lok cholo mati di ki plok ta joy o ngo mo asu phan je atha popolote ke pilo ke pa vur da joy o la eri asu charbak pon king sta me aje a ke pa vur pon joy pik lo lake